Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mecánico Tenacious Repair. Mi nombre es Noel Matute. Aquí voy a diagnosticar un microbusito a 99 con el motor 6.8, 10 cilindros, gasolina. Es de mi amigo Kiko, conocido como Kiko. En el día es mecánico y en la noche es músico. Es mi amigo, entonces me lo trajo para que le diagnosticara un problema que trae. Voy a conectar el escáner. Este diagnóstico les voy a enseñar cómo diagnostico yo sin tanta tecnología. No voy a usar mucha tecnología, solo voy a usar el escáner y mi experiencia, nada más, es todo. Y les voy a decir qué es lo que está pasando. Tiene un ruido extraño, ¿verdad? Entonces vamos a ver qué pasa. Ahorita continuamos. Ok, aquí está mi amigo Kiko. Él va a decir cuál es la historia de este motor. Él es el dueño de este troque, de este troquecito, de este busito, etcétera. Y ahorita le voy a preguntar cómo pasó el problema. A ver, mi amigo Kiko, ¿cómo pasó el problema de este vehículo? Resulta que lo estaba manejando yendo a rumbo a San Diego, y en el descanso que está pasando San Clemente, hay un descanso, y decidí descansar y todo iba bien. Entonces no quise apagar el motor, que fui al baño y después fui al baño, regresé, no lo apagué. Y después mi familia quisieron ir al baño, se tardaron, después decidí apagarlo. Y cuando ya regresaron, prendí el motor y empezó a hacer... Se botó una bujía. Total, fuimos a donde fuimos, lejos, al cajón, y regresamos a la casa, a Los Ángeles. El viaje dura como 2 horas y media de ida 2 horas y media y vuelta 2 horas y media. Regresamos a la casa y ya descansamos, y a otro día a chequearlo y a tratar de arreglar la bujía. Le pusimos la bujía y le pusimos todas las bujías. Y entonces ya empezó a hacer ese ruido. Le hizo el heater coil. Le hicimos un gilicoyo, sí, Okay. para una nueva cuerda para que la bujía pudiera estar bien apretada. Okay. Entonces ya le pusimos las bujías, todo, lo echamos a andar y empezó a hacer pac, pac. Y búsquele el problema, búsquele, y hasta que vine a visitar a mi amigo Noel. Ok, mi amigo Kiko, vamos a encender el motor y esperemos que no lo llevemos una sorpresa. Tengo idea de lo que pudo haber pasado, pero voy a hacerlo a la vieja escuela, ¿verdad? Sí. Y vamos a ver qué pasa. Ahorita continuamos. Como pueden escuchar, el motor está encendido. Claramente se escucha un ruido raro. Cuando les digo a la vieja escuela, voy a usar este desarmador. Con este desarmador me voy a dar cuenta de qué es lo que está pasando. ¿A qué se debe este ruido? Lo voy a poner, este es el intake. De allá para acá, ese es el cilindro número 1. De enfrente para acá, ese es el cilindro número 1. Tenemos 1, 2, 3, 4, 5. Y aquí a este lado tenemos el 6, 7, 8, 9, 10, porque es 10 cilindros. Y si estoy equivocado me corrigen. Voy a poner el desarmador aquí y voy a ver si a ver qué es lo que se escucha. Ahorita continuamos. Listo. Ok, aquí estoy con el desarmador. Aquí no se escucha nada. Voy a poner el micrófono. No se escucha nada. Voy a hacer una técnica. Ahora voy a ponerlo en el intake. Y ahí lo van a escuchar. Claramente se oye el golpe. Que ese golpe es de válvula. ¿Cuál válvula es? De admisión. Lo voy a poner en el otro lado. Este es el cilindro. Ok, 1, 2, 3, 4, 5. Este es el 5. Okay. Lo voy a poner, voy a ver si lo puedo poner en el 1.
a ver. Y así voy a ir seguido. Pero en el que sigue más, en la posición que se oye más es en el 5. Lo que mi amigo arregló fue el cilindro número 1, pero hay problema en el cilindro número 1 también. Lo voy a poner en el escape. Y en el escape pueden escuchar que no se oye absolutamente nada. Pero si lo pongo en el intake, clarito se oye el golpe de la válvula. Y escuchen el motor como se ve, está fallando, baja. Bueno, ahorita continuamos. Ok, aquí tenemos el cilindro número 1. Como pueden ver, tenemos problema en el número 1. Vamos a limpiar la gráfica. El problema está más en el cilindro número 1 y hay problema en el cilindro número, pero eso yo le digo ahorita. ¿Qué número es? Vamos a ver, permítame. Tenemos 1 y tenemos el 8, parece que el 8 ok. Denme un momento para asegurarme que es pongámosle pausa. Listo. Si pueden ver, la falla aquí está en el cilindro número 1, más está fallando el cilindro número 1. Este es el cilindro número 10. Este es el 2, pero pueden ver el 8 está fallando. Entonces aquí hay problema en las dos cabezas. Lo que yo le recomendaría a mi amigo Kiko, como estas ven son bien incómodas para trabajarlas, le recomendaría una cosa. Primero que chequee esto. Aquí ya tengo figurado. Yo ya he encontrado el problema que el rack around se quiebra, Kiko. Ok, se quiebra. Primero yo quité, lo que haría es para quitar la tapadera y revisar este rack around. Si este rack around, el balancín está quebrado, lo puede cambiar y con eso puede solucionar el problema si es que no está doblada la válvula. Pero si esto está bien, el problema va a ser interno. ¿Qué pudo haber pasado? Bueno, se le pudo haber ido rebaba. Yo sé que lo hizo con cuidado, yo sé que hizo lo mejor que pudo, pero lamentablemente se pudo ir rebaba. Aquí lo que está pasando es que la válvula se queda abierta, la válvula de admisión se queda abierta, pero yo sospecho más en lister, digo, en wraparound, sospecho más. Si eso, se le quiebra el valero, es muy común en estos motores, en el 5.4 y en el 4.6, más en el 6.8, es muy común. Entonces, he arreglado mucho de esto y he tenido éxito, algunas veces no, algunas otras veces sí. Usted es el dueño, decidirá. Mi opinión es, primero chequee esto. Si esto está bien, el rack around, entonces no hay otra más que quitar las cabezas y hacer el jale completo. Ese sería mi punto de vista. ¿Qué dice usted, mi amigo Kiko? Pues ya en modo, ya me amolé. ¿Cómo? ¿Cómo? No, hombre, no se tiene que amolar, mi amigo. O sea, así pasa. Si usted quiere su vehículo, vamos a pagarlo. Si usted quiere su vehículo, pues Hay que arreglarlo. hay que arreglarlo. Pero si ya, digamos, ahí el que va a decidir es usted. ¿Cómo le explico? Usted el que va a hacer la decisión. Usted mecánico lo puede hacer. Yo le puedo asesorar. Porque si se está dañado, no necesita desarmar nada más, solo afloja el eleva, pone esta herramienta así y saca este rack around, pum, sale, listo. No necesita quitar cadena de tiempo, nada. O sea, si fuera así, pero si no, no va a quedar de otra. Okay. Entonces aquí termina este video. Y no sé qué vaya a decidir mi amigo Kiko. Si hasta después vamos a ver, yo no sé, yo no estoy seguro si voy a hacer la segunda parte. Nomás es un diagnóstico que le estoy ayudando a mi amigo Kiko.
y es todo. Gracias, Noel. Sin desarmar nada. Estoy chequeando qué es el problema. Entonces, lo demás lo va a hacer mi amigo Kiko. Saludos a todos. Si mi amigo decide arreglarlo, a lo mejor voy a ir donde él la desarme y vamos a ver qué es lo que encontró, ¿verdad? Pero no le prometo la segunda parte. Mi fire en el cilindro número 1 y en el cilindro número 8 y hace un ruido extraño. Saludos a todos y hasta la próxima. ¿Aquí quiere saludar usted a alguien? Saludos a todos. Gracias, Noel, por la ayuda. Ok. Gracias.